Kritériu ba rekrutamentu ajente suspende telefone la autoriza atu simu rekomendasaun husi kualkér pesoál ida. Komisaun Rekrutamentu Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha segunda ne'e, anunsia rekrutamentu ajentes PNTL foun ba públiku, liuliu ba joven sira ho idade 18 to'o 23. Tuir Prezidente Júri Komisaun Rekrutamentu PNTL, Komisáriu Pedro Belo, Komandu PNTL sei fó oportunidade liu ba joven 400 atu foti formuláriu iha Komandu PNTL munisípiu ida-idak, hahú husi loron 5 to'o loron 29 fulan Agostu. Bainhira kompleta dokumentu hirak ne'e, kandidatu sira bele submete ba Komandu PNTL iha munisípiu ida-idak, hahú husi loron 12 fulan Agostu to'o loron 9 fulan Setembru. Tanba ne'e, Komisáriu Pedro Belo husu joven sira ne'ebé atu konkorre ba rekrutamentu ajentes PNTL foun ne'e tenke hatudu komportamentu dixiplina, tanba iha prosesu rekrutamentu ajentes PNTL foun ne'e, Komisaun Rekrutamentu sei la autoriza rekomendasaun husi kualkér pesoál ida. Atu ba Polísia Nasionál Timor-Leste, komesa aban dia 5, loke ona ba públiku. Liuliu ba joven sira ne'ebé maka orsida ninia rekizitu sira-ne'e sei lee sai husi portavós PNTL, ekipa de júri nian. Husu ba maluk sira ne'ebé maka hakarak atu sai kandidatu ba iha polísia, dixiplina nafatin, tantu ba iha kada munisípiu sira, tempu ba ita-boot sira para atu bele sufisiente para ita-boot sira bele simu formuláriu sira-ne'e. Komisaun Jerál mak hanesan tuirmai. Ida, sidadaun Timor-Leste. Rua, domina pelumenus língua ofisiál ida. Tolu, solteiru. Haat, iha kualidade akadémika mínimu 12 anos de escolaridade. Lima, idade tinan 18 to'o 23. Aas mínimu metru 1 sentímetru 58 ba kandidatu feto, metru 1 sentímetru 65 ba kandidatu mane. La iha kritériu própriu ba sira ne'ebé maka tama iha grupu sira artes marsiais. Maibé iha, kuandu sira liu ona, sei iha regulamentu interna iha formasaun. Kuandu sira remata ona formasaun, sei iha mós regulamentu ne'ebé própriu ba iha sira ne'ebé maka remata ona formasaun iha Sentru Formasaun da Polísia. Iha ne'ebá iha lei, iha diploma ne'e hatete klaru kedas, ba sira ne'ebé tatuajen sei la permite atu hola parte iha prosesu ida-ne'e. Komisaun sei la permite rekomendasaun sira. Hotu-hotu sei tuir prosesu normál. Hotu-hotu hanesan de'it. Tantu polísia nia oan, veteranu nia oan, sé de'it tama iha prosesu ne'e tenke tuir regras ne'ebé iha. La iha rekomendasaun. Tuir modalidade ba rekrutamentu ne'e, Komandu PNTL fó prioridade ba públiku pursentu 40, ba feto pursentu 20, veteranus nia oan pursentu 20, no polísia nia oan pursentu 20, maibé ho rekizitu ne'ebé hanesan. João Carlos, GMN.